Country people, una welcome to Totori News, where una go fit get all the latest news wey dey shele for we Nigeria, Africa and the rest of the world. Make una press the subscribe button and the bell wey dey waka near am for more Totori News. The Independent Corrupt Practices and Other Related Offences Commission, ICPC, don arrest former registrar of the Joint Admission and Matriculation Board, JAMB, Professor Dibu Ojerinde, sake of talk say im misappropriate 900 million naira. According to ICPC spokesperson Azuka Ogugua, Ojerinde dey arrested on 15th of March 2021, and na for inside Abuja by operatives of ICPC. E come talk say im allege to commit fraud while im dey head JAMB and the National Examination Council, NECO. Ogugua come talk say im don dey detained by the commission for questioning over allegations of multiple identities, abuse of office, money laundering, tax evasion, and making false statements to public officials. All this one na the plenty plenty allegation wey dem levy against am. Ojerinde don dey held on top remand warrant and go soon dey discharged to court upon the conclusion of investigation. Make una wait for that one. For another matter, we come still hear say Nigerians drug regulators don talk say few Nigerians get mild side effect after dem take the jab of the AstraZeneca vaccine. The National Agency for Food, Drugs Administration and Control, NAFDAC, boss wey name na Mojisola Adeyeye come talk say at least five people wey take the vaccine from the National Hospital for Abuja experience side effects like fever, chills, stomach cramp and pain. Nigerians don raise concern on why the government dey yet to stop the vaccination for the country despite the report of the side effect. Adeyeye come talk say the vaccine no be say e no get problem about allergies, but no be problem e be. She come share talk say the same sentiment with the World Health Organization na im dem dey experience. She come talk say the AstraZeneca vaccine no be say na the first to dey use under emergency authorization. Come dey talk say other COVID-19 vaccines sef, dem don report talk say get adverse side effect on people wey take the shot. For another matter, we come hear say Amnesty International United Kingdom don shortlist CNN's Lekki Tollgate investigation report for the Amnesty UK Media Awards 2021. The investigation dey shortlisted under the broadcast news category alongside BBC Africa Eye, Lagos Inferno, The Explosion Wey Rock Nigeria, Carriers for inside Scotland come deny debt for service payment, and Yemen humanitarian crisis. The Amnesty Media Award, wey be say dey run for over 29 years now, don aim to recognize the vital role wey journalists play and the serious risk wey dem face for the highlighting human rights abuses around the world. CNN investigation dey carried out after the Lekki Tollgate shooting. The judging panel for the awards dey made up of high-profile United Kingdom journalists and Amnesty representatives. The winners of each category go dey announced for the virtual event on Wednesday, 28 April. Hope say una still sit down gidigba dey hear the tori wey we don bring come. Make you make sure talk say you don go follow us for all our social media platforms, Instagram, Twitter and Facebook. We dey there, na Totori News. Make you no forget to call your friends, neighbor and family to this matter by sharing the link of this particular informate. Make we dey waka dey go jejeje on top another matter. We hear say Ngozi Okonjo wey just win the WTO Presido for inside one meeting with captains of the industry sector don talk say Nigeria get large number of educated people and dem get comparative advantage for service with rooms to improve. Burna Boy, wey im real name na Damini Ogulu, win the Best Global Music Album category with im Twice as Tall, while Wizkid win the Best Video for im song with Beyonce. This one na come make Ngozi Okonjo-Iweala come dey talk am talk say Nigerians na export service. The WTO Director General come describe the entertainment industry as vibrant service sector embodied by artists, writers, and the new generation of Nigerian musicians, actors, and filmmakers. She come further talk say Nigerian economy dey for critical juncture, adding talk say insufficient structural change don dey made for Nigeria more vulnerable to shocks from the fall for oil price 5 years ago. For sports matter, Floyd Mayweather don reveal talk say im get intentions to work closely with Anthony Joshua real soon. With the two, dem come dey talk all time, according to the way we dey see am, be like say dem dey gum body well. Joshua and Mayweather relationship don dey blossom for recent years, and even the 44-year-old surprisingly turn up to see the British successfully defended im IBF, WBA and WBO belts against Kubrat Pulev for inside December. Joshua and Mayweather relationship, as we dey see am, e dey waka dey go jejeje. Still on sports matter, Pep Guardiola don admit talk say im dey feel under pressure to win the Champions League since becoming Manchester City manager after dem qualify for the quarterfinals for the fourth successive year. The Premier League leaders don seal their 4-0 aggregate win against Borussia for inside the Budapest on Tuesday after their 2-0 victory for inside the second leg, courtesy of goals from Kevin De Bruyne and Ilkay Gundogan. The Champions League na one of the major prize wey be say dem need to seal Guardiola since wey im arrive for the Etihad Stadium for inside 2016. Early strikes from De Bruyne and Gundogan na im put the match beyond the reach of Bundesliga club. The matches dey moved to Budapest because of coronavirus travel restriction. Na so we see am on top today, Amebo. Rush now, go follow us for all our social media platforms, Instagram, Twitter, Facebook, na Totori News. Make you no forget to press subscribe button and the bell wey dey waka near am. Until we come una way next time, una well done.